Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban cara tataubat bak péng riba kredit? Cok lom. Kon ka lheueh kucok, biya nyoe kucok lé. Jak pulang. Man hareuem, adak hareuem pih tanyoe nyan tagob. Pakon sampai ureuëng gasien geujak cok ata kredit? Karena tanyoe ureuëng kaya, tanyoe nyang na harta, ala kadar geubri lé Allah, han tatem amai lé, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Cara tapeuseulamat ureuëng bék lé geupeubuet salah, meunyoe dalam bidang kehidupan, maka berikanlah bantuan semampu yang bisa kita berikan sesuai dengan permintaan. Nyoe keuh nyoe tujuan beuna pemimpin nyang na dalam nanggroe. Tugaih pemimpin geujaga agama, geupeutimang suasana donya supaya manusia ngat jelas geuibadat kepada Allah. Reuloh donya han jalan agama. Reuloh agama, kiamat donya, donya nyoe tanyoe geubri bala lé Allah Taala. Nyang ka neucok, neutaubat, neumeujanji, bèk neucok lé, neumeurumpok ngon ureueng kaya-kaya inoe gampông, neumutang péng bagaih nyan, neujak jok péng rentenir, neujak jok péng kredit. Ya Allah, ureueng kaya nyang han geutem bantu ureueng gasien jak bayeue péng kredit ngat bèk lé dalam dosa. Nabi, ya Allah, ureueng kaya nyan bu papa tujoh boh keuturonan. Jeuet meunan tameugawe, tameunoe? Jeuet. Lanjut. Nabi, ya Allah, ureueng gasien nyang han tem bantu ureueng susah, beupapa tujoh boh keuturonan. Salah noe? Kiban aneuk kami neh. Tapi lôn ka lheueh kubaca doa, malaikat ka lheueh geukheun, "Oh." Man keupeue nyang meudoa lagèe nyan, Nabi, ya? Sayang keu gobnyan. La yadkhulul jannah liman bakhila miskala dzarrah minal bakhli. Demi Allah, han tamong syeuruga singoh uroe kiamat ureueng meuiman geupeugah droe Islam, nyang na dalam até gobnyan ubé dhui po rasa sayang keu harta donya. Jadi ureueng kaya-kaya nyang kriet, beupapa gilée sigoe rot, ngat geutanyoe kiban rasa kriet. Ndeuek geujak bak geutanyoe ka lakèe seudeukah kan? Bèk lah bang meunan-meunan. Dan bèk yon, han geuteurimong lé Allah Taala doa mudarat gob. Tapi meunyoe bit neupeulok, geuteurimong.